esimene mälestus vist üldse videomängudega oli, kui mu klassile nad said endale esimese PlayStationi. Kaks venda, üks neist jäi haigeks samal päeval, kui ta PlayStationi sai, ei saanud kooli tulla, kõik pidi ju tuumi mängima. Mäletan, ma visin teile külla minna ja siis uksest vaadata ukse august, et kuidas nad mängivad tuumi. Ma mäletan, et see oli väga suur asi. See on PlayStation. Ta kõige muu jaoks elus, siis leian ka aega mängimise jaoks. Et mängu siis seanid ei ole enam, või polegi tegelikult väga vist kunagi olnud sellised tundide pikkused maratonid, et natuke ühte ja natukene teist. Minu jaoks väga hea tükkene põgenemine igapäevastest tegevustest, mõtetest, kohustustest, teinekord miks mitte, et mõõdukalt mängin, aga hea meelega, kui aeg saan. Eks need kogemus oli kõik suguseid flopidel mängude kopeerimist separate PC-de peal kuni esimese PlayStationi, kuni nüüd siis täna kõige viimase ja kõige ningemani. Et kihvt on vaadata, kui palju võimalusi ja kui visuaalselt tummavaid mänge on võimalik teha, loomulikult ka psühholoogiliselt tummavaid ja endasse haaravaid lugusid kirjutada. Kunagi ma töötasin reklaamiagentuuris ja siis ma pidasin väga oluliseks seda, et mängida mänge just sellepärast, kuidas lugusid jutustada. Et mängudes on nii palju erinevaid nüansse, et see ei ole lihtsalt nagu mõtetu nupude kõpsutamine. Et mängudes on nii palju rohkem dünaamikat kui lihtsalt üks lineaarne lugu. Ja näha täna, kui suur töö on pandud sisse mängudesse, on minu jaoks väga, väga rõõmustav. PS4 for the players.